Udan ho intensidade boot, mais ou menus tuku 4 ho balun, iha domingu, hamosu inundasaun no estraga komunidade nia uma hamutuk 60 resin, iha aldeia Aidantuik, Holbolu, Maukola no Bibiatan, suku Beko, munisípiu Covalima. Ba Rádiu Komunidade Cova Taroman Suai, xefe suku Beko Arlindo Bernardino Lemos hateten, maske la to'o minutu 30, udan provoka kedas inundasaun. Haree ba komunidade sira-nia hela fatin ne'e kuaze bee hoban hotu kedas. Bee hoban hotu tanba bee ne'e tun mai hakmatek, depois nia para iha estrada ne'ebé maka aas liu, entaun nia para iha ne'ebá, nia labele sai liu. Entaun iha ne'ebá ne'e bee komesa sa'e, depois komesa hoban be komunidade sira-nia sasán, depois uma laran sira ne'ebé mak sira saida ne'e, ne'e komesa saida hotu kedas. Sasán saida-saida de'it ami mós la kaer buat ida tanba bee tama ona be. Ami horikalan, ami toba mós toba iha ne'ebá nin sira hahán, ami to'o meiudia ami seidauk te'in tan hahán lagi. Manu sira agora ami to'o agora mós la hetan, bee lori hotu husi. Sasán nian, bikan kanoru, ida-ne'e mós ami la kaer tan. Atu toba fatin esponja hotu mós bee tama bee bokon hotu. Hafoin akontesimentu, ekipa husi Diresaun Nasionál Jestaun Risku Dezastre Munisípiu Covalima tun kedas ba terrenu, hodi foti dadus no halo asesmentu ba vítima afetadu husi inundasaun ne'e. Ne'ebé tuir dadus provizóriu ne'ebé ami horiseik hetan, iha dadus ne'e iha uma-kain 62 mak hetan afetadu ba inundasaun. Até agora ekipa husi munisípiu Covalima, hanaran katak DDMC, agora daudaun iha terrenu atu halo asesmentu ba vítima ne'ebé afetadu ba dezastre naturais. Ba oin vítima ne'ebé mak hetan estragus, hanesan sasán sira uma laran ne'e, kuandu bee estragus ne'e sira sei hetan sasán ida bolu dehan sasán emerjénsia, sasán ne'ebé tulun imediatamente. Oke. Autoridade lokál iha suku refere husu mós ba Ministériu Obras Públikas atu hatún ekipamentu hodi bele halo normaliza ba mota ki'ik sira iha área suku refere. Akontesimentu inundasaun ne'e ba daruak ona tanba iha fulan Maiu liubá akontese mós inundasaun hanesan iha suku refere.